Zdravo, danas ću vam pokazati kako da promijenite izgled Googlea, Facebooka i YouTubea. Uđite ovdje u More Schemes, naravno na sajtu userstyles.org i sad dođe ovo, nemojte ništa raditi kao ja. Treba ću ući u Dark Blue Galaxy Facebook. Install Stylish kliknite. Evo, ja sam izabrao Facebook. Evo, sada sam instalirao Install Stylish i ova tema će vam se instalirati. Kad dođete da je pokrenete na Install Stylus, uđete, dobro, ona već tu sama, ali ako ne želite da vam više bude, stisnite Disable ili Delete, da je obrišete ili da maknete Stylish, da nećete da vam bude ništa od tih novih tema. Tako je isto i sa Googleom i sa svim. Tako mislim da vi to možete sami naći. Sami uraditi, bolje rečeno. Dark Blue Galaxy Google. To ćemo. Install with Stylish. Eto. Sada posjetimo Google. Evo, meni se malo poštao da mi sad 2 dana poštavilo zbog toga što snimam sa programom i onda mi od njega kočim. Izvinjavam se na to, sami ćete vidjeti, uvjerit ćete se u to, da ovo radi. Evo, sada ćemo za YouTube Install with Stylish. Na YouTube-u. Ovdje je dosta neke greške, ovo izgleda, ne znam, neki topić komentar. Sad ćemo mi naći nešto za YouTube. Evo ga, Black YouTube. Daj ćemo instalirati Stylish. Sada smo instalirali tu temu. Sad ćemo otići, evo sad vidite, promijenio nam se YouTube. Hvala na gledanju.